Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih mempertemukan kita malam ini selepas solat berjemaah. Kita hadir di majlis ilmu. Mudah-mudahan kehadiran kita insya-Allah mengundang rahmat, taufik dan hidayah serta maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam tentu tak lupa. Mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di akhir. Amin Allahumma amin. Jemaah yang berbahagia, ada 30 hari dalam setahun, hari yang dimuliakan oleh Allah. Kalau kita tengok firman Allah dalam surah Al-Fajr, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashr. Demi waktu fajar, demi malam yang 10. Tidak ada 10 malam atau 10 hari yang dimuliakan Allah. Jumlah semua 30. Pertama, 10 akhir bulan Ramadan adalah hari yang sangat mulia, yang dikenal dengan malam-malam Lailatul Qadar. 10 hari Ramadan. Ada lagi 10 hari Zulhijjah, start dari 1 sampai 10, dikenal dengan Idul Adha. Ada hari Arafah, hari Tarawiyah, dan 10 hari bulan Muharram yang dikenal dengan Asyura. Jemaah yang berbahagia, dalam sebuah hadis dikatakan, diterangkan bahwa Nabi Musa alaihissalam telah berkata, mohon pada Allah, ya Rabb, wahai Tuanku, aku telah berdoa kepada Engkau dan Engkau telah mengabulkan. Maka berilah aku satu ilmu untuk selalu berdoa kepada Engkau. Jadi Nabi Musa alaihissalam pernah bermunajat kepada Allah, ya Allah, aku berdoa pada Engkau, Engkau kabulkan. Telah Engkau kabulkan. Sekarang aku minta ilmu, supaya Engkau berikan aku ilmu, supaya aku senang berdoa kepada Engkau. Maka dijelaskan, Allah memberikan wahyu kepada Musa alaihissalam, wahai Musa, apabila engkau telah masuk dalam hari-hari yang 10 dari bulan Zulhijjah, kan? Sekarang dah masuk, maka bacalah kalimat tauhid, la ilaha illallah. Jadi
start mulai malam ini sampai 10 Zulhijjah, jadikan itu bacaan harian kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa kata Allah? Bila masuk 10 dari bulan Zulhijjah, bacalah la ilaha illallah, maka akan aku laksanakan hajatmu. Nabi Musa berkata, Tuhan, ya Allah, semua hamba-Mu sudah boleh bacanya, bila-bila boleh baca. Allah mengatakan apa, wahai Musa? Barang siapa membaca la ilaha illallah pada hari ini, artinya 1 Zulhijjah sampai 10, maka sekiranya 7 langit dan 7 bumi diletakkan di piring timbangan yang satu, dan kalimat la ilaha illallah di piring satu laginya, niscaya kalimat la ilaha illallah itu menjadi lebih berat, mengalahkan semuanya. Simple. Jadi kalau ada 2 timbangan, timbangan sebelah sini letakkanlah langit 7 lapis dengan bumi 7 lapis, timbangan satu lagi letakkan kalimat la ilaha illallah, maka lebih berat kalimat la ilaha illallah ini. Bayangkan. Oleh karena itu, jamaah yang berbahagia, jadikanlah kalimat la ilaha illallah ini bacaan harian kita sempena masuk bulan Zulhijjah. Itu satu. Yang kedua, sekedar mengingatkan kita semualah, siapa-siapa di antara kita yang sudah berniat korban dan sudah bayar duit korbannya, start hari tadi 1 Zulhijjah, tidak lagi dibenarkan memotong kuku atau rambut sampai hewan korbannya disembelih. Hadis riwayat Muslim. Jadi siapa yang melaksanakan ibadah korban, dah berniat untuk korban, dah bayar pun di korban, maka tidak lagi boleh memotong kuku dan rambut. Itu dianjurkan tidak lagi memotong sampai hewannya disembelih. Okey. Baik. Kita bercakap soal fadilah Zulhijjah. Diriwayatkan, saya ulang balik supaya faham, jemaah yang berbahagia, cuba kita niatkan start hari ini sampai Zulhijjah. Kalau boleh sampai bila-bila lah, tapi paling tidak sampai Zulhijjah ini, sampai 10 Zulhijjah, untuk membiasakan menyebut kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bayangkan, andai kata Allah kepada Nabi Musa AS, timbangan sebelah kanan ni katakanlah diletakkan langit dan bumi 7 lapis, sebelah kirinya letakkan kalimat la ilaha illallah, maka lebih berat hasilnya daripada 7 lapis langit. Jadi sayang kalau kita tinggalkan. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sesungguhnya Rasulullah bersabda, al-yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adam alaihissalam awwalu yaumin min Zulhijjah. Hari di saat mana Allah mengampunkan Nabi Adam alaihissalam adalah hari pertama bulan Zulhijjah. Jadi berdasarkan hadis inilah Nabi Adam diampunkan pada 1 Zulhijjah. Saya tidak ingin mengulangi, tapi kita cuba bincang sekejap nanti. Man shoma zalikal yaum ghafarallahu lahu kulla zambin. Barang siapa yang berpuasa pada hari ini, 1 Zulhijjah maksudnya, Allah akan ampunkan segala dosanya. Dah lewatlah tadi kan.
Jamaah sekadar mengingatkan kita semua, siapapun kita selagi manusia pasti pernah bersalah. Itu dulu. Dan untuk kembali kepada surga, syarat mutlaknya taubat. Tidak ada orang masuk surga tanpa taubat. Nabi Adam contoh. Apa yang dapat kita petik dari ilmunya? Pertama, bayangkan Nabi Adam itu di surga. Selalu saya cakapkan, Nabi Adam itu di surga. Apa yang Allah suruh pada Nabi Adam? Satu aja, jangan kau dekat pohon ini. Kan itu aja kan larangannya. Semua boleh di surga. Uskun wa zawjuka jannah wa kula minha ragadan min haythu syi'tuma. Duduklah engkau di surga Adam dengan isteri engkau. Nak makan apa, makanlah. Kau nak makan lontong sayur pun ada, lontong kering pun ada, ayam penyet pun ada. Kau tinggal cakap aja. Milo pun ada, semua ada. Kau minta aja. Semua fasilitas surga, semua nikmat surga Allah beri pada Nabi Adam. Cuma satu yang Allah larang, jangan kau dekati pohon itu. Wala taqraba hazihi sajarah, jangan dekat. Ternyata apa? Adam gagal. Itulah manusia. Itulah manusia. Yang dilarang itulah dia mau. Itu sebabnya kita tak boleh sombong. Tak boleh sombong. Jangan menganggap kita, aku ni kan alim. Jangan. Kalau nak palingkan sekejap, Nabi Adam tengok. Cuma satu yang Allah larang, tengok. Ya kan? Gagal di surga lagi itu. Bayangkan. Apalagi Adam Singapura. Tak usahlah temberang. Tak usah sombong. Makanya kita selalu mengatakan, sejahat apapun orang itu, sedegil apapun orang itu, jangan kita hina dia. Kenapa? Karena pintu surga masih terbuka untuk dia asal dia taubat. Tapi sebaik apapun kita, sealim apapun kita, jangan pernah ujub, jangan pernah takabur. Kenapa? Pintu neraka pun terbuka untuk kita kalau kita riak dan ujub. Nah, kembali lagi. Jadi, siapa yang berpuasa pada 1 Zulhijjah, maka Allah akan ampunkan segala dosanya. Yang pasti kita berdosa lah. Yang pasti. Selanjutnya, wal yaumus tsani. Adapun hari yang kedua Zulhijjah, besok. Besoklah katakan. Wal yaumus tsani istajaballahu du'a Yunus alaihi salam fa akhrajahu min batnil hut. Hari kedua Zulhijjah, Allah kabulkan doa Nabi Yunus sehingga dia waktu masuk dalam perut ikan dia keluar. Saya ambil di sini hikmah lah, ilmunya, pelajaran. Nabi Yunus masuk dalam perut ikan, ya. Saya tahu saya cerita lah kenapa sebabnya itu. Orang dah dicerita panjang nanti ceritanya. Yang jelas, Nabi Yunus masuk dalam perut ikan. Apa yang dia buat? Dia tak cari mulut ikan supaya keluar. Tak. Dia tak ketuk-ketuk perut ikan supaya muntah. Tak. Perhatikan betul-betul. Dia tak cari jalan keluar. Bukan dia tak cari. Kalau dia nak keluar kan dia cari mulut ikan buat. Dia tolak sikit, muntah ikan keluarlah dia. Tapi dia tak cari. Apa yang dia baca dia? La ilaha illa anta subhanaka inni
kuntu minaz zalimin. Nih, itu ilmunya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ada pengakuan jujur. Ada pengakuan jujur. Apa kata dia? La ilaha illa anta, tiada Tuhan selain engkau. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci engkau ya Allah, sungguh aku termasuk orang yang zalim. Kenapa? Karena Allah perintahkan Nabi Yunus untuk mendakwahkan agama Allah, tapi dia lari. Dia tak sabar, ditinggalkan. Pasal apa? Pasal tak ada orang terima. Sehingga dia putus asa. Aku bagi tahu pun orang tak terima, aku fed up lah, gitulah lebih kurang. Baik aku pergi, ya, itulah dia. Sehingga dia pergi tinggalkan tugasnya. Ini sebenarnya tak boleh. Dia putus asa, dia dah macam tak ada orang terima dakwahnya, tak ada yang terima. Jadi alah, aku boring lah, aku ceramah pun orang tak dengar apa dia. Akhirnya dia pergi, ya, dengan naik sampan, dengan izin Allah lah. Gelombang besar, ya kan, tu cerita dia. Sehingga tekongnya tu kapten lah kata sekarang. Ini mesti kena buang ni. Dah buang barang semua, masih goyang lagi. Dan cakap, satu orang di antara kalian ini mesti kena campak. Masalah siapa nak campak? Siapa nak turun? Semua tak nak. Akhirnya diundi. Undi. Sekali cabut nama Yunus, Nabi Yunus. Nama Nabi Yunus. Ini orang dalam kapal ingat, tak payah dia lah, kasihan dia ni Nabi apa. Dia ni orang baik. Lain dari dia kita campak. Undi lagi. Nabi Yunus punya nama lagi keluar. Sampai 3 kali diundi, nama Nabi Yunus keluar. Maka Nabi Yunus sadar, ini memang kehendak Allah lah. Akhirnya dia terjun, lalu ditangkap oleh ikan. Nah, saya ingin katakan apa tadi? Perhatikan betul-betul. Dia tidak cari jalan keluar. Ini pelajaran buat kita semua. Ada dalam Quran ayat yang kita kenal dengan ayat apa? 1000 dinar. Tahu kan ayat 1000 dinar tu? Ada sebutan ayat 1000 dinar lah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ya kan? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itulah dia. Ada kan ayat itu? Kalau orang baca ayat 1000 dinar, itulah dia ayatnya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa ada masalah lalu dia bertawakal kepada Allah. Tengok. Bertawakal kepada Allah, dia menyerahkan masalah kepada Allah, maka Allah akan carikan jalan keluar. Min haitsu la yahtasib. Yang dari mana itu bukan urusan kita. Allah akan berikan jalan keluar dari mana? Tak tahu. Ini yang terjadi pada Nabi Yunus SAW. Dia tidak cari jalan keluar, tapi dia bertawakal kepada Allah. Maka Allah perintahkan ikan supaya berenang ke tepi pantai. Sampai di pantai, dia muntahkan Nabi Yunus. Cuba kalau dia cari jalan keluar tengah laut, kalau dimuntahkan tenggelam apa? Ya kan? Kalau seandainya Nabi Yunus dia cari jalan keluar sendiri, lalu ikan muntahkan, dia tak tahu berenang macam mana. Di tengah laut tenggelam kawan. Tapi dia bertawakal kepada Allah. Makanya kalau kita ada masalah, tak kira lah masalah apa, masalah kerja, masalah rumah tangga, masalah anak, masalah apapun dalam hidup ini, serahkan pada Allah masalah itu. Berserah diri pada Allah, maka Allah akan kasih jalan keluar. Saya punya pengalaman satu dengan sahabat saya dekat. Satu hari dia mengeluh dengan saya, Ustaz, apa? Saya kena buang kerja lah Ustaz. Minggu depan ke dalam 2 minggu ni lah Ustaz, kena buang kerja. Risau saya Ustaz. Kenapa risau? Yalah kalau dah berhenti kerja Ustaz, macam mana? Susah lah.
Okey? Susah. Masalah ustaz. Oh. Saya cakap dengan dia, dalam kalau kita belajar tauhid, ya, tadi sempat Tuan Haji kita yang baju hijau tu cerita tauhid tu penting. Orang kalau belajar tauhid, saya jamin dia tidak akan risau soal rezeki. Saya jamin. Sekali lagi saya katakan, orang kalau mengerti ilmu tauhid, belajar ilmu tauhid, dia tidak akan pernah risau soal rezeki. Rujukannya mudah. Buka surah Hud ayat 6. Kalau Quran tu awal-awal cakap zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kitab ini Quran tidak ada keraguan. Kita orang Islam tak boleh ragu terhadap isi kandungan Quran. Itu dulu. Apa kata Allah dalam Al-Quran surah Hud? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma min dabbati fil ard illa 'alallahi rizquha. Tiada binatang yang melata di muka bumi, hewan di muka bumi yang melata, apa, ular, buaya, apa lagi, yang binatang lah pokoknya yang melata muka bumi. Kata Allah, tidak ada satu pun binatang di muka bumi kecuali aku dah siapkan rezekinya. Kalau binatang saja Allah boleh siapkan rezekinya, takkan kita manusia Allah tak siapkan, brother? Di mana tauhid kita? Kalau binatang saja Allah siapkan, kenapa kita tidak? Maka saya katakan kawan saya, inilah kelemahan kita. Saya tanya dia, yang menentukan rezeki kita company itu atau Allah? Ya kan? Dia jawab Allah yang tentukan. Nah, ini dia. Kalau Allah yang tentukan rezeki itu, kalau kita berhenti dari company itu, apa Allah tak punya jalan lain untuk menyampaikannya? Company itu hanya alat untuk menyampaikan rezeki kita. Faham kan? Saya ulang balik. Driver taxi itu hanya alat untuk Allah sampaikan rezeki kita, hanya alat. Company itu pun alat, kenderaan untuk menyampaikan rezeki kita. Kalau kita berhenti dari company itu, Allah punya alat yang lain. Betul. Setelah dia berhenti, apa terjadi? Dia ada skill, dia ada ilmu. Maka dia tulis di WhatsApp, siapa yang rosak aircon, siapa yang rosak kipas angin TV, hubungi saya. Datang kawan masuk pula dalam Facebook. Akhirnya apa sekarang? Sekarang dia kalang kabut, banyak betul orderan. Tengok. Ya kan? Ini cara Allah menyampaikan rezeki. Jadi kalau kita ada masalah, janganlah ngadu dengan kawan, ngadu dengan mak mertua, ngadu semua ngadu sini. Tidak. Mengadu dengan Allah. Allah katakan apa? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang berserah diri kepadaku dengan masalah itu, nanti aku yang kasih jalan keluar. Allah kasih jalan keluar. Min haitsu la yahtasib, yang kau tak tahu dari mana jalan itu. Nah, kalau kita berserah diri, okey. Itu satu. Ya. Itu Nabi Yunus, dia tawakal, dia baca. Apa ilmunya? Dia baca apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Yunus meyakini, menyatakan bahawa tiada Tuhan selain Engkau ya Allah, sungguh aku telah berlaku zalim. Jadi kesalahan yang dia lakukan itu, dia mengaku bahawa dia telah menzalimi dirinya. Satu. Perhatikan doa Nabi Adam. Nabi Adam cakap apa? Rabbana zolamna ampusana. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Kenapa? Karena dia bersalah. Ini ilmunya apa jamaah? Setiap kita berbuat salah, tak kiralah salah apa pun, sebenarnya kita sedang menzalimi diri kita. Titik.
Saya cuma heran lah. Kalau orang menzalimi kita, kita marah. Oh, dia zalimi saya ustaz, dia zalimi saya ustaz. Tapi dia sendiri menzalimi diri sendiri macam mana? Ya kan? Apapun kesalahan yang kita buat, berarti kita menzalimi diri kita. Jadi hati-hati. Okey. Man shoma zalikal yaum, siapa yang berpuasa pada hari ini, arti 2 Zulhijjah, kana kaman abadallah ta'ala, kana kaman abadallah ta'ala sanatan lam ya'sillaha fi ibadatihi tarfatan ain. Wah, subhanallah. Jadi siapa yang berpuasa pada hari kedua itu, maka seperti orang beribadah selama setahun, dan dalam ibadahnya tidak ada maksiat pada Allah sepicing mata pun, khusyuk. Jadi siapa yang berpuasa pada 2 Zulhijjah, maka fadilahnya diberikan bagaikan ibadah setahun, khusyuk tanpa maksiat kepada Allah walau sepicing mata pun. Subhanallah, hebat balasannya. Okey. Wal yaumus salis, hari ketiga, allazi istajaba Allahu fi du'a Zakaria alaihi salam. Hari ketiga dikabulkannya doa Zakaria alaihi salam, Nabi Zakaria. Nabi Zakaria itu sudah tua tapi tak ada zuriat, maka dia minta zuriat. Artinya apa? Jangan pernah putus asa, jangan pernah putus harapan, selalulah minta sama Allah walaupun tidak masuk akal. Nabi Zakaria itu dah tua pun, tak mungkin punya anak, tapi Allah kabulkan doanya itu sehingga mendapat seorang anak. Ya. Man sama zalikal yaum, siapa yang berpuasa pada hari ketiga ini, istajaballahu du'a'au, maka Allah akan kabulkan doanya. Jadi siapa yang berpuasa pada 3 Zulhijjah, mintalah pada Allah, berdoalah pada Allah. Ud'uni astajib lakum, kau minta kepada aku, kata Allah, aku kabulkan. Ini peluang. Terserahlah minta apa pun, asal minta yang baik-baik, ya kan? Wal yaumur rabi', al yaum allazi ulida fi Isa alaihi salam, hari keempat Zulhijjah, itu hari dilahirnya Nabi Isa alaihi salam. Manusia luar biasa. Nabi Adam, kalau orang cakap boleh tak Nabi Isa lain, masuk akal tak? Dia tak ada bapa tapi ada mak. Sedangkan Nabi Adam tak ada mak, tak ada bapa, boleh apa? Apalah, susah sangat. Urusan Allah jangan kepo lah. Boleh tak? Dia tak ada bapa apa? Nabi Adam tu tak ada bapa, tak ada mak lagi boleh. Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Apa cerita ni? Ya kan? Malaysia cakap boleh, apa lagi? Allah lagi boleh. Ya. Man shoma zalikal yaum nafallahu anhul bu'sa wal faqra fakana yaumul qiyamah masyafaratil bararah al kiram. Subhanallah. Ya. Pada hari keempat Nabi Isa dilahirkan. Barang siapa berpuasa pada hari itu, maka Allah menghilangkan kesusahannya dan kefakirannya, dan dia esok pada hari kiamat bersama orang-orang yang baik, orang pergi yang baik-baik dan sama mulia. Jadi siapa yang berpuasa pada 4 Zulhijjah, itu saat Nabi Isa dilahirkan, maka Allah akan hilangkan rasa susahnya, rasa miskinnya. Miskin ni perasaan apa? Kita tengok orang miskin, kita risau. Yang miskin tak risau. Ada kawan kan, aku tengok kau ni susah hati lah. Dia cakap apa? Yang kau susah, aku tak susah, dia cakap.
Karena miskin itu perasaan. Ya kan? Walaupun kita tengok dia tak ada TV, tak ada Facebook, tapi kalau dia tak ada merasa miskin, dia bersyukur terus macam mana? Saya punya pengalaman bersama jamaah Singapura. Satu hari kita pergi musafir di daerah Jawa. Kita mau ziarah beberapa makam itu hari. Sengaja kita tinggal di rumah salah seorang hamba Allah. Apa ya hamba Allah tu, apa dia? Isteri dia bukan lumpuh, cuma jalan susah. Dia bukan lumpuh, cuma jalan agak tencot-encot lah. Susah saya katakan jalan. Suaminya buta. TV tak ada rumah, mau tak TV pun. Apa nak TV? Suami tak nampak apa? Okay? TV tak ada. Facebook tak ada. Kursi tak ada rumah tu. Jadi saya ada beberapa orang Singapura, saya bilang kita belajar. Hotel ada, dia bilang kita tak boleh lah, kita nak tengok orang susah. Okey, saya ada 3 orang Singapura tidur situ. Apa yang terjadi? Orang Singapura tak boleh tidur. Pasal kejap-kejap nyamuk, dia tak boleh tidur. Saya biarkan aja, ya kan. Dalam pukul 2 malam tu bangunlah tuan rumah, si perempuan maksud saya, bangun. Kita tengok aje lah, pura-pura tidur. Cuba tengok yang menurut kita dia susah. Dia ambil beldi timba, tak besar sangat lah, dia turun bawah. Itu untuk sampai ke perigi dia pun jalan kaki jauh. Dia ambil air itu, dia pikul dengan heret-heretnya dia. Untuk apa? Untuk suaminya beruduk. Subhanallah, selepas suaminya beruduk dengan air yang dia bawa tadi, mereka solat tahajud, suami isteri. Kita orang Singapura, dalam bilik itu air, tengok, betul tak? Dalam bilik itu air. Kau masuk bilik, kau buka, ambil uduk langsung, tak payah pun terjun. Bukannya bangun, tertidur. Kalaupun bangun pun pergi toilet, apa tertidur lagi. Setelah itu mereka solat, habis itu solat, tak lama saya bangun, saya cerita dengan dia. Saya tanya depan orang Singapura, bilang Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam Ustaz. Gimana Bu, sehat? Alhamdulillah. Yang keluar Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah, syukur. Bagaimana Bu di rumah? Saya tengok tak ada hiburan. Alhamdulillah Ustaz, syukur Ustaz, masih menikmati dunia. Tengok, semua yang keluar Alhamdulillah syukur, Alhamdulillah syukur. Menurut kita dia susah, dia cakap dia tak susah. Tengok. Nah, jadi siapa yang berpuasa pada 4 Zulhijjah, Allah hilangkan rasa susah. Orang lain mungkin anggap itu susah, tapi tidak. Allah hilangkan susah itu. Ya. Wal yaumul khamis, hari kelima, al yaumul ladzi wulida fi Musa alaihissalam, itu hari 5 Zulhijjah, hari kelahiran Nabi Musa alaihissalam. Man soma zalikal yaum bari'um minan nifaq au min azabil qabr wal yaumus sa'a. Siapa yang berpuasa pada hari ke-6 itu, maka Allah akan angkat daripadanya, hilangkan daripadanya sifat-sifat munafik, dan dia atau terhindar dari azab kubur. Jamaah, ayatul munafik salasa, tanda-tanda orang munafik itu 3. Kalau bercakap suka bohong, kalau berjanji suka ingkar, kalau dipercaya khianat. Nah, untuk itu menghilangkan sifat munafik, supaya kita bercakap boleh jujur, dipercaya kita amanah, kalau berjanji tak ingkar, amalkan puasa pada hari ke-5 Zulhijjah. Ada sebuah hadis
terutama kita laki-laki lah. Dalam sebuah hadis dikatakan apa? Barang siapa boleh solat subuh 40 hari berturut-turut, tak boleh putus Siapa yang solat subuh 40 hari berturut-turut berjemaah, maka pasti dihilangkan daripadanya sifat munafik dan dia terhindar dari azab kubur. Wal yaumul sadis, hari yang kelima, enam, maaf. Allazi fatahallahu ta'ala linabihi fil khair. Hari ke-6 itu, ke-6 itu hari dibukakan segala pintu kebaikan untuk Nabi. Semua Nabi dibukakan pintu kebaikannya. Barang siapa berpuasa pada hari itu, maka Allah memperhatikan padanya dengan kasih sayang dan tidak disiksa sesudah itu. Subhanallah. Ya. Man shamahu yanzurullahu ilaihi birahmah wala yu'adzabu ba'dahu abada. Siapa yang berpuasa pada 6 Zulhijjah, maka Allah akan pandang dia ni dengan pandangan rahmah, pandangan kasih sayang. Jamaah, kalau Allah dah pandang kita dengan pandangan rahmat, maka saya ingin katakan, pertama, kalau dia mati, lisannya akan mudah menyebut kalimat La ilaha illallah. Kenapa? Karena untuk husnul khotimah, untuk supaya lisan ini lancar menyebut La ilaha illallah, mesti orangnya dapat rahmat Allah. Yang kedua, bila Allah dah rahmati kita, maka sudah pasti Allah akan ampunkan kita. Kenapa? Karena untuk diampunkan itu, orang itu mesti dapat rahmat Allah dulu. Kalau Allah rahmati kita, sudah pasti kita akan selamat dari azab kubur. Kenapa? Karena orang yang diazab dari kubur itu adalah orang yang tidak dapat rahmat Allah. Di akhirat sudah pasti masuk surga, karena orang masuk surga karena rahmat Allah. Maka siapa yang berpuasa pada hari ke-6 Zulhijjah, maka dia akan mendapat rahmat Allah. Wala yu'adzabu ba'dahu abada, dan dia tidak akan diazab sesudah itu. Wal yaumul sabi', hari ke-7, al yaumul lazi yughlaqu fi abwabul jahannam wala tuftahu hatta tamdi ayyamul usr. Man samahu aghlaqallahu anhu salasin baban minal usri wa fatahu lahu salasin baban minal yusri. Subhanallah. Pada hari ke-7 Zulhijjah, semua pintu-pintu neraka Jahannam ditutup, tidak dibuka, sehingga berlalu hari-hari ke-10 itu. Barang siapa berpuasa pada hari itu, maka Allah menghindarkan darinya 30 pintu kesukaran dan membuka baginya 30 pintu terhadap kemudahan. Jemaah, siapa yang berpuasa pada 7 Zulhijjah, di mana 7 Zulhijjah itu pintu-pintu neraka ditutup. Artinya apa? Tak ada maksiat. Bagi orang maksiat buka, samalah. Pintu penjara tutup apa? Bagi orang baik. Bagi penyangak dibuka. Buatlah salah, nanti dia buka lah, tutup balik. Ya kan? Sama. Pintu neraka ditutup bagi orang baik. Kenapa tutup? Kerana kita puasa apa? Jangan buat salah. Nah, siapa yang berpuasa pada 7 Zulhijjah, maka Allah akan hilangkan 30 pintu kesusahan. Apa itu? Dah azan ke belum kan?
cek. Siapa? Siapa? Siapa tu? Terlalu semangat dia. Saya pun terkejut, belum masuk. Terlalu semangat dia. Tak apa. Jadi siapa yang berpuasa pada 7 Zulhijjah, maka Allah akan bukakan, akan hilangkan 30 pintu kesusahan, dan Allah datangkan 30 pintu kebaikan, pintu kemudahan. Mudah semua urusan. Ya. Yang ke-8. Okey. Wal yaumut tasya'. Hari ke-8 ya. Dinamakan hari Tarwiyah. Barang siapa berpuasa pada hari itu, maka dia diberi pahala yang hanya dikatakan oleh Allah. Hari Tarwiyah. Jemaah. 8 Zulhijjah, Nabi Ibrahim bermimpi menyembelih anaknya. Nabi Ibrahim ragu. Ragu itu dalam istilahnya taro. Harinya Tarawiyah. Hari diragukan, 8 Zulhijjah. Besoknya dia mimpi lagi 9 Zulhijjah. Nabi Ibrahim arif, bijaksana. Harinya sebut Arafah. 10 Udhiyah, Adha, penyembelihan ya. Jadi siapa yang berpuasa pada hari Tarwiyah, hanya Allah yang tahu berapa pahalanya ya. Pada hari ke-9 dinamakan hari Arafah. Barang siapa berpuasa pada hari itu, maka sebagai tebusan dosanya pada tahun yang telah lalu dan yang akan datang. Dan pada hari itu juga telah diturunkan ayat Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madinah. Mulai hari ini aku sempurnakan agama dan aku cukupkan nikmatku dan aku ridho Islam sebagai agama. Itulah fadilah tentang bulan Zulhijjah. Jemaah berbahagia, saya kira cukup sampai di sini, insyaallah bermanfaat. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Jangan lupa start dari sekarang sampailah habis korban kita disembelih. Bagi yang berkorban atau berniat korban, jangan lagi memotong kuku dan rambut. Yang kedua, perbanyak menyebut kalimat tauhid, tahlil la ilaha illallah dalam rangka bulan Zulhijjah, insyaallah. Kita Jumaat depan cuti kerana saya berada di seberang untuk mengurus hewan korban, insyaallah. Jadi kita jumpa nanti 16 hari bulan lah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila wajtaniba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.